Boleh jadi ada juga orang beralasan, makkeda mi to mupa mate, Ustaz, magai? Cedde mupa amalakku. Boleh jadi. Makkeda nappaka kasi Ustaz magguru-guru tama masiji e. Iya. Sempajakku sebbo-sebbo mupa. Iya to wassempajang subuh iya sina de. Iya. Ku sempa sika massempajang mangaribi sika. Ku de si wassempajang mangaribi issa pasi. Boleh jadi itu juga menjadi alasan sehingga kita masih takut untuk menghadap Allah. Iya. Sehingga ipudangi malakal maut jolo aja sana yolo kasi. Patanje-tanje mokka yolo. Nah, ternyata ucapan ini sudah diucapkan para penghuni kubur yang ada sekarang di sana. Iya. Makkeda manenni lise kuburu e, "Laula akhartani ila ajalin qarib." Seandainya boleh, ya Allah, bennengnge weddingngi Puang, pareweka kasi yolo Cina. Iya. Kenapa Allah sampaikan ayat ini? Kenapa Allah sampaikan ucapannya para penghuni kubur? Makkeda, "Laula akhartani ila ajalin qarib." Seandainya saya boleh kembali ditangguhkan sebentar, ya Allah. Niga napuda Puang Allah Ta'ala, idi tau tuoe. Idi tau tuoe. Allah sampaikan kepada kita supaya apa? Kita manfaatkan waktu yang sedikit ini. Awe'i Puang Allah Ta'ala. Iteppu-teppui asenna Puang Allah Ta'ala. Bahkan anjurannya apapun yang kita ingin lakukan, utamanya narekko deceng, diawali dengan bismillahirrahmanirrahim. Karena kenapa? Iya manenna engkae ku lebo'na tanaewe, anunna maneng Puang Allah Ta'ala. Terkadang mi idi rupa tauwe, idi nalo mengaui. Idi nalo mengakui. Makkeda anukku. Appunnangekku, bolaku, otoku, motorokku, galukku, darekku. Makanya, iya ku ibaca bismillahirrahmanirrahim, secara otomatis berarti ipappunnangi Puang Allah Ta'ala. Alena punna. Alena punna. Idi ipakkampimi bawang. Ipanganroammi selama tuo mupi. Ku mateki, ya lette ipakkampina. Akan berpindah nama. Sini tomatoakki silessureng malebbiku engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Napagguruki Puang Allah Ta'ala, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Segala puji bagi Allah. Iya manenna puji-pujie, iya manenna rampe-rampe madecengnge, appunnangenna maneng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kita diajarkan, "Alhamdulillahi Rabbi." Nah, ternyata Rabb itu banyak-banyak dipakai di dalam doa-doa. Tacoba gare timpa-timpai paddoangeng-paddoangenna nabi-nabi maddioloe. Rata-rata diawali dengan sebutan Rabb, Rabbana. Yang paling kita hafal, "Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar." Paddoangenna Nabi Ibrahim, "Rabbi ij'alni." Diawali dengan Rabb. "Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a." Jadi, dipakai kata-kata Rabb. Paddoangenna neneta Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Pakai juga kata-kata Rabb. Paddoangenna Nabi Sulaiman, paddoangeng asogireng. "Rabbi ghafirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab." Pakai juga Rabb. Jadi makanya, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Jadi aro pangollina Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala yang bisa menggetarkan arasy pada saat kita ucapkan Rabbana, eh puakku, mabbahasa ogini. Tapi biasa kuartikangi tai makkedami Tuhan. Iya kuitai ku artinna biasa aga senna, tafsir e, tafsir yang biasa kita baca. Nah, sini tomatoakki silessureng malebbiku engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Jadi, sebelum kita meminta, nafagguruki Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Alhamdulillah." Fuada yolo, "Alhamdulillah." Karena kenapa? Ada rumusnya. "La in syakartum la azidannakum." Ya, ku sukkuruki tambaingekki. Maka diawali dengan kalimat alhamdulillah. Sukkuruka Puang, mega na pura muarengnga. Kita tidak sebutkan lagi satu persatu. Kenapa tidak disebutkan satu persatu? "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Fa kuloki bilang, de tulle teppu tacceddi-ceddiwi. Jadi cicame makkeda, "Alhamdulillah." Pole kumaneng tu idi, Puang. Segala puji bagi Allah. Terima kasih banyak, Puang. Mohon maaf kalau bahasanya seperti itu. Itu bentuk ucapan syukur kita kepada Allah. Nah, purani makkeda, "Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Sesudah itu barulah kita minta. Jadi diawali dengan puji-pujian kepada Allah, nainappa monrinna nappaki mellau, "Ihdinas siratal mustaqim." Tajellokengnga Puang kasi laleng malempu. Pertanyaannya, laleng malempu yang bagaimana yang dimaksud? Iya tegena masuk laleng malempu. Ada penjelasannya di surah Yasin, "Wa ani'buduni hadza siratum mustaqim." Jadi ku tasappai siratal mustaqim, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ani'buduni," sembahlah saya, sompaka, pigauni pakkasiangnge, assempajangngi. Hadza siratum mustaqim, iyanaro laleng malempu. Maka ku makkedaki engkaniga ri lalenna laleng malempu e, yang penting toli massempajanni, maka itu salah satu indikasi makkeda engkani ri yase'na laleng malempu e. Karena itu petunjuk dari Allah. Hadza siratum mustaqim. Iyanaro laleng malempu iya kutulleni pigau'i pakkasiangnge lokka ri Puang Allah Ta'ala. Nah, ri lalenna akorang malebbi'e, naperingatkangngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kesibukan, bermegah-megahan, berlomba-lomba dalam hal urusan dunia. Itu alhaku. Alhakumut takatsur, at-takatsur, berlomba-lomba, ya. Jadi, yang menyebabkan kita lalai adalah karena faktor kesibukan. Magi nasibuk? Majjamai. Magi najjama? Loi mega duina. Nah, itu yang menyebabkan terkadang kita lalai. Alhakumut takatsur. Karena kesibukan, amegangenna jama-jamanna, maluang ladde'i galungnge melo'e najama, mega ladde'i waramparanna melo nampi, sehingga terkadang, alhakum, menyebabkan kita lalai, menyebabkan kita lupa. Terkadang sholatnya ditunda-tunda. Kan lalai ni asenna. Ya kui tunda-tunda makkeda cina-cinapi. De' topa bajang, wettunna misalnya sempajang subuh ka mappammula tette 5, narapi mo tette 6. Jadi terkadang makkeda mo tette 6 pi, cappa'na naga. Massempajang assaraki kan narapi tomma tette 6. Apalagi mohon maaf, biasanya de' to nakku maneng. Apalagi ku petani ki, faddare ki, manyameng-nyamengi majjama ku pura assara. Kecce-kecce ni pada kessoe. Jadi biasa ni sempajang assara'e monri-monri ni. Ifappesoi sala toi cedde to mani. Manyameng-nyameng to je seddi majjama ko makecce ni essoe. Sehingga karena kesibukan itu menyebabkan sholatnya diakhirkan. Hatta zurtumul maqabir. Makkumaro sibukta mallulesu ri jama-jamatta, idi petani mallulesuki lokka ri galungnge, idi faddare'e mallulesuki lokka dare'ta, idi pagawaiye mallulesuki lokka kantoro'ta, fadangkangnge mallulesu lokka ri fasae. Hatta zurtumul maqabir, tiba-tiba hatta zurtumul maqabir, deni sedding ternyata teppa engkaki ku lalenna kuburu'e. Hatta zurtumul maqabir, tiba-tiba engkau masuk di dalam kubur. Karena kenapa? De'na ni sedding yaro. Barapa banyak orang lokkai galungnge ujuna lesu. Lokkai dare'e maddenne pole kalukue, yule lesu. De'ni gaga nyawana. Tiba-tiba. Berapa banyak orang lomi lokka kantoro'e, lomi lokka jama-jamanna, kecelakaan. Tiba-tiba, tidak disadari. De'na nifangattaki. Hatta zurtumul maqabir. Nappaki mainge' lah, mana kata pakakakku lalenna kuburu'e. Hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamun. Summa kalla saufa ta'lamun. Makkeda Puang Allah Ta'ala, na benneng aja missengngi. Seandainya engkau tahu, seandainya engkau sadar, seandainya muissengngi, naseng Puang Allah Ta'ala. Jadi makkeda tosi Nabitta, bennengnge muita iya witae, muengkalinga iya wangkalingae, maka engkau akan banyak menangis. Tapi idi makkukue kan banyak tertawa. Bahkan lokani masera kuburu cawa-cawa mopi le yase'na kuburu'e. Padahal kita tidak tahu bahwa orang yang ada di dalam ini isessai, marajjingngi pappeneddinna. Tapi kita ini yang masih hidup, tuli cawa-cawa mopi. Karena kenapa? De'pa nifitangngi. Pabbennengnge melomi Puang Allah Ta'ala patepperi manekki malemma. Malemma ladde. Bennengnge melo Puang Allah Ta'ala patepperi manengngi, nafarengkalingaini bawang faccallanna kuburu'e. Farengkalingaini. Contoh, engka to ilemme onna, langsung wedding yengkalinga kada aga kajadiang ku lalenna kuburu'e. Kara-kara, iye. Majallo-jallo ibarasa icalla, maka besar kemungkinan mateppe manengngi. Iye. De'na gaga melo monro bolae ku wettu sempajang. Iye. Tapi karena Allah rahasiakan, de' nafitangngi Puang Allah Ta'ala. Akibatnya, nia ku pigauki atassalang, de' nafitang langsungngi Puang Allah Ta'ala paccallanna kuburu'e, karena kenapa? Karena memang tujuannya dunia ini untuk memilih ayyukum ahsanu amala. Siapa di antara kita ini yang terbaik amalnya? Melo mettomi ifitte, makkeda niki je mateppe. Kalau hanya sebatas makkeda melomi passempajang manengngi Puang Allah Ta'ala rufa tauwe, wah, nafabadani bawang malaika'e. Ka de'na gaga betta. Toh? Tidak ada lagi pencurian, tidak ada perjudian, tidak ada minum khamar. Seandainya kita diciptakan seperti malaikat. Tapi memang keunikan manusia, Allah ciptakan kita ini unik. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah berikan dua peluang. Ada peluangnya berbuat baik, ada peluangnya untuk berbuat buruk. Nah, ini keunikatta ini rupa tauwe. Karena kenapa? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah mau memilih. Niga naji atakku matu, iye wedding tama suruga, niga tu anu melo tama ranaka matu. Jadi kita yang sudah berhasil masuk ke masjid, sudah berhasil lima kali sehari bertemu dengan sejadah. Tuli siruntu'ki sujadangnge. Pa engka mato tau tabbekka domi sitong aga siruntu sujadangnge. Engka tau ku marao mabila de mo gaga ku manyi. Atau mungkin ada cico siminggu siruntu yasengnge sujadang. Maka engkaki idi natuttama, narenni Puang Allah Ta'ala acenningeng ati. Karena kenapa? Kita ini sudah orang-orang pilihannya Allah. Pura napileni Puang Allah Ta'ala, engkani tanra-tanranna. Makkeda calon-calon penghuni surga, insya Allah. Ya, engkani tanrangi ibolai. Ya, mohon maaf. De to, jangan sampai kita makkeda, de piji ke tanranna kulinroku e. Mungkin tidak ada di sini. Ya. Tapi rupatta maccahaya barakka'na wae jenne e. Ya kan? Apalagi ku makkedaki engka memenni tanrangnge. Manessani, itani. Sedangkan idi rupa tauwe mitai, lebbi-lebbi pa malaika'e. Tapi kalaupun tidak ada, aja tosi tasapparengngi cara supaya engka to. Mohon maaf bahasa saya. Jakkame nagasa-gasangi supaya magatti engka tanranna, padahal nappai sitaung massempajang. Mohon maaf. Yang diinginkan di sini, simahum fi wujuhihim min asaris sujud, tergambar pada wajahnya bekas-bekas sujud. Tidaklah berarti bahwa bekas sujud itu harus berwarna hitam. Tapi wajahnya bercahaya. Iya. Taggambara'i sempajanna ri pangkaukenna. Taggambara'i sempajangnge ri pangkaukenna. Nah, jadi makanya idi engkani tanrang narengngi Puang Allah Ta'ala, salah satu tanrang assalemmoni ni masiji e, apalagi ku mattaremani, massalawa'ni. Kalau di kampung saya makkedaki massalawa, ku manye kapang makkedaki mattarema. Iya, massalawa mato kapang di pale. Iya, sipaham mato bahasa e. Ku makkarki massalawa ni masiji e. Maka fas'au ila zikrillah. Iya. De'na to mallelle-lelle. Maka bersegera, saleni jama-jamatta, lokkani cemme, ya kan? Malani wejenne, yalani wajutta makanja-kanja'e, "Ya bani Adam, khudzu zinatakum inda kulli masjidin." E ana' appona Adam, ala pakeatta makanja-kanja'e. Iye, de'mo nabaru tapi makanja. Purani sessa-sessa, pura istarika, pura imolto, itu kan sudah berarti perhiasannya magello-gello e. Iye, aja tosi tapappada-pada to melo lokka galungnge sibawa lokka masiji e. Care-care pakeattami ipake lokka masiji. Napoji mato Puang Allah Ta'ala mitai atanna narekko makanja-kanjai penampilanna. Allah itu indah dan menyukai keindahan. Idi lagi. Mohon maaf, idi lagi sendiri rasakan. Iya ku magello-gello metto seddi pakeangnge ipake, muncul rasa percaya diri, matennangi seddi makkasiang. Ketimbang iya ku macarubbu i pakeatta, magello mana pakeanna seddeta, maka kita akan dihantui selama sholat. Iya. Toli matuna taseddi pappenedditta, merasa terganggu kita seddi, makanya dianjurkan pakailah pakaianmu yang indah-indah, yang bagus-bagus. Nah, sining tau matoaku silessureng malebbiku engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Seandainya, berandai-andai ki yolo. Seandainya idi'e iwerengngi kesempatan siruntu malaikat Israil. Malakal maut. Ero idi ipahalada ku makkadani malakal maut. Malaikat Israil, seandainya kita diberikan kesempatan untuk berdialog, bahkan untuk meminta sesuatu kepadanya, kira-kira bennengnge natanaiki malaikat Israil, contoh asemmi, aja mata masela ku kepada-pada senna. Ya Abdullah, atau ya Abdurrahman, fanzur maza tara, maga musedding tangngamu tu, makkukkue melona jempukki. Natanai madeceng-deceng ki malakal maut. Maga tasedding tangngata tu. Fanzur maza tara. Maga tasedding. Meloni ga wala makkukkue? Atau pertanyaannya seperti ini, sediani ga kira-kira ku ucabuni nyawata makkukkue? Jawabatta kemungkinan besar aga? Makkedani, "Bah, alani." Iya. Kalau prediksi saya, mohon maaf, prediksi saya, bahkan saya secara pribadi, ku itane madeceng, besar kemungkinan saya akan menjawab, "Tunggu dulu." Iya. Tentu aja yolo. Nah, tentu kita punya alasan masing-masing. Magi na to makkeda, "Tunggu dulu." Toh? Karena ya ku tappai cabu'i makkukkue, kita tidak siap. Salah satu alasannya mungkin kita mengatakan, "De'pa usadia. Manengka je tappa loko mollika? Menre'ni bawa Juppandang, seandainya engka sibawatta, meraki menre Juppandang, saat ini, tappa makkedai, tenre Juppandang. Makkeda jolo, de' je wa pura wapasele, makkeda kopi Juppandang wallingako waju. Makkeda de' je ka dui, iyapa tanggung manengngi anremu." Kira-kira, tappa maccueki ga? Makkeda mupi, "Ajana yolo sahaba. Penengnge pa." Tuh, coba. Karena kenapa? Kita belum siap. Tuh. Beda ku ipangatta mettoi maddiolo, ai, yollita, na pura mettona aja sadia. Tuh. Atau ipangattaki misalnya makkeda, "Siminggu ku deccoi to melo menre Juppandang." Ah, berarti sudah ada persiapan. Nah, yang menyebabkan kita takut seketika dicabut nyawanya karena kita merasa bahwa persiapan kita ini belum matang. De'pa namagello bateta mappassadia. Mungkin alasannya, contoh misalnya aku itaneka, "Magi na de'pa melo mate, Ustaz?" Jolo kasi, "Biccu mana mupa wijakku. De'pa gaga pura botting." Itu kan salah satu alasan. Gitu. Mitauki salaiwi kasi, aga na tu nanre. Ya ku tappa mate ka. Niga na matu parakengeng anakku ku tappa mate ka. Mungkin salah satu alasan juga itu sehingga kita mengatakan, "Aja sana." Tapi ternyata ku pole malakal maut, de' naita iyaro makkeda engka mopa anakta laleng tampu. Mohon maaf. Namu kampi laleng tampu, jangankan makkeda biccu, namu kampi ku laleng tampu, ya ku narapi wettunna. "Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Ku poleni ajjalengnge, poleni fassuke'e, narafini paggangkanna, maka tidak boleh dimajukan, tidak boleh dimundurkan. Jadi faktor kesiapannya, pertanyaannya, ku mage pale tasadia? Boleh jadi ada juga orang beralasan, Makkedami to mupa mate, Ustaz, magai? Cedde mupa amalakku. Boleh jadi. Makkeda nappaka kasi Ustaz magguru-guru tama masiji e. Iya. Sempajakku sebbo-sebbo mupa. Iya to wassempajang subuh iya sina de. Iya. Ku sempa sika massempajang mangaribi sika. Ku de si wassempajang mangaribi issa pasi. Boleh jadi itu juga menjadi alasan sehingga kita masih takut untuk menghadap Allah. Iya. Sehingga ipudangi malakal maut jolo aja sana yolo kasi. Patanje-tanje mokka yolo. Nah, ternyata ucapan ini sudah diucapkan para penghuni kubur yang ada sekarang di sana. Iya. Makkeda manenni lise kuburu e, "Laula akhartani ila ajalin qarib." Seandainya boleh, ya Allah, bennengnge weddingngi Puang, pareweka kasi yolo Cina. Iya. Kenapa Allah sampaikan ayat ini? Kenapa Allah sampaikan ucapannya para penghuni kubur? Makkeda, "Laula akhartani ila ajalin qarib." Seandainya saya boleh kembali ditangguhkan sebentar, ya Allah. Niga napuda Puang Allah Ta'ala, idi tau tuoe. Idi tau tuoe. Allah sampaikan kepada kita supaya apa? Kita manfaatkan waktu yang sedikit ini.